An jòdi jou sanmdi 6 mé 2023, an ka di zòt on bèl bonjou. Nou ka ataké on nouvo lèson, lèson niméwo 7 la. É tit jénéral a'y sé Adoré Kréyatè-la. É tini on pasaj pou nou sa gadé an lèspri an nou, nou ké pran pandan tout simenn-la. É i ka twouvé'y adan Apokalips 4 vèsé 11. Wi, Apokalips 4 vèsé 11 ka di nou: Ou mérité'y, Sényè an nou, Bondyé an nou, dè risivwè glwa-la, lonnè-la é pwisans-la. Paskè sé ou ki kréyé tout biten. Sé pa volonté a'w kè tout biten twouvé'y té é kè tout biten twouvé'y kréyé. Nou ka priyé Papa Bondyé. Papa Bondyé, mèsi dè asisté nou pandan lèson a simenn-lasa, tout lèson-la. Mèsi dè pèmèt nou kè nou ouvè pawòl a'w, kè Lèspri a'w dirijé nou adan tou sa kè tini a konprann adan'y. Kè Lèspri a'w travay nou pou kè sé kouté ki sòti. Mwen priyé'w an non a Gason a'w, sé sa menm. Nou pé, adan fasilité, alé adan sans a konsidéré lé biten kon dé biten ki asiré pa pétèt, dé biten kè nou pa ka mèt an dout, pli plis séla kè nou konnèt la é kè, dèpi toujou, nou ka viv épi yo. Sa ki vé di kè pa tini on sèl jou kè nou pozé nou kèsyon-la pou sav si sa vré oubyen si sa pa vré. Annou pran ka a timoun. Wi, wi, mé wi, sa fasil pou dé jenn timoun dè di kè fanmi a yo sé ta yo. Mé wi, yo konnèt yo dèpi toujou. Mé wi, papa an mwen ka di i sé papa an mwen, manman an mwen ka di i sé manman an mwen. San konté kè sa maké adan ti liv a fanmi-la kè an sé pitit a entèl é entèl. É pou nou, é pou nou, sa fasil osi dè pa pozé nou kèsyon-la si solèy-la, si syèl-la, lè-la, oubyen si tè-la ki anba pyé an nou. É mwen sèten kè zòt ja tann moun di osi, monchè, sé konsa kè an twouvé biten-la té yé, lè ou vwè kè an fèt. An ka pran'y jan i yé. An twouvé'y konsa, a pa mwen ki ké pé chanjé'y. Kantmenm sa, kantmenm sa, èskè zòt ja réfléchi si kijan kè sa fasil dè konsidéré lavi-la menm, lèfèt kè nou ka ègzisté, ki mannyè sa fasil dè konsidéré lavi-la menm konsi sété tan nou menm? A ki moman kè nou ja pran tan-la dè arèsté pou nou pozé nou kèsyon-la ki si enpòtan la ki ka pòté si lavi-la? Kèsyon-la ki ka di, poukisa tini tèl biten olyé dè ayen? Wè, on kèsyon kè dé ou twa ké di kè i ké alé byen adan on ègzamen a filozofi, paskè nou bizwen mèt tout biten adan on filozofi. É an ka kwè kè yo ja débat si sa. Poukisa linivè an nou la li menm, kon tout glwa, kon tout bèlté, kon tout grandè a li, é tout sé biten-la kè i tini ki ka koupé souf an nou, poukisa dè baz yo ka ègzisté? Sa sé on kèsyon, mé mi on dòt. Ki gran kontradiksyon lojik kè tini si linivè an nou é nou ki adan'y nou pa té la? É kòm moun ki ka fè syans, ki ka étidyé syans, yo enmé téorizé tout biten, ki vé di mèt téori si tout biten, ében, sé dènyé téori a moun a syans-la ka di kè linivè an nou, i pa toujou ègzisté. É an ka fè zòt rimaké kè téori a yo tini an manni i ka chanjé. Si nou pa konprann, mi on dòt mannyè dè di sa pou kè nou byen konprann. Sa vé di kè lèfèt kè nou ka ègzisté, sé on aksidan ki fèt, é sé on mirak si nou ka ègzisté, si nou ka twouvé nou kè nou la. É malgré tout sòt dè kont si linivè-la ki té sòti dè pon koté, oben ki té sòti dè kèk ékwasyon matématik, linivè an nou ka ègzisté paskè Bondyé Kréyatè-la i fè'y. É tou sa kè ou ka twouvé adan linivè-la, sé'y ki fè'y osi. Kréyasyon a latè-la sa pa Bondyé an 7 jou a 24 è, sé yonn adan sé vérité fondamantal la ki tini adan Ékriti-la. Bib-la ka komansé ka di sé mo maké lasa: Pou komansman-la, Bondyé kréyé syèl-la é latè-la, Jénèz 1 vèsé 1. Dènyé liv a Bib-la ki sé Apokalips, i ka rélé nou a adoré sila ki fè syèl-la, latè-la. Apokalips 14 vèsé 7, an vèsyon Kolonb-la. Bondyé-la, i mérité adorasyon nou paskè sé i ki kréyé nou. Nou pa antré adan pwosédé a évolisyon. Nou pa enki twouvé nou, nou la konsa jénétikman. Nou sé byen plis ki dé manm ki vansé adan èspès a zannimo. Nou sé dé kréyati, dé nonm é dé fanm ki tini on valè èksèpsyonèl, an pé di, paskè Bondyé kréyé nou. É douvan zyé a'y pa tini dé kon nou. Pou chak moun ou pé ké twouvé menm moun-la. Lèson a simenn-la ka rantré adan sa kè vé di saba-lasa, adan lyannaj èvè kréyasyon-la. Saba-la ka palé nou dè valè-la kè nou tini douvan zyé a Bondyé. Lè ou byen konprann sa, ében, saba-la ka détwi tout santiman, wi, tout santiman ki pé fè'w santi kè ou tou piti, tou piti. É tout santiman ki ké fè kè ou ké ni on mové ankrédi dè vou menm. An fransé, sa vé di une mauvaise estime de soi. Difèt kè Kris kréyé nou, ében, nou sé kréyati a'y. É wi, nou sé ta Kris, pa kréyasyon. É saba-la ka palé nou dè pozé an nou an Kris. Pandan saba-la, nou ka pozé nou dè tout travay-la pandan simenn-la ki rèd é ki ka lasi nou. Wi, travay-la kè sistèm a valè a latè-lasa ka enpozé nou. Saba-la sé on envitasyon pou kè nou arèsté travay é kè nou réfléchi si sé valè-la ki san lafen. I ka rélé nou a konté si Kris pou sali an nou é fè konfyans a pwisans a kréyasyon a'y, pou kè i transfòmé nou chak jou tibwen plis ka sanm li. Lèson a simenn an nou lasa ka ban nou osi dè rantré pli o fon a saba-la pou konprann é fè nou sonjé kominikasyon-la kè nou tini épi sélès-la èvè Kris. Lè ou vwè kè simenn apré simenn, wi, simenn apré simenn, nou ka adoré Bondyé pandan saba-la, jou-lasa ka divini on avangou dè jan sa ké yé an syèl-la. Adan Apokalips, kon nou ké vwè'y, i ka révélé nou jan saba-lasa enpòtan anba kout limyè a tan ki san lafen. É sé konsa kè nou ka bout ti moman-lasa, nou ka priyé Papa Bondyé. Papa, mèsi anpil, wi, fò nou adoré'w, vou ki sé kréyatè-la, wi, ou kréyé nou, nou pa sòti anba kèk évolisyon, sé anba men a'w kè nou sòti, é sé adan men a'w kè fò nou rété. Dayè, tou sa kè nou pé vwè kon sa nou pé pa vwè, sé ou ki kréyé'y. É kon nou vwè saba a'w la ka montré nou kè nou tini valè douvan zyé a'w. Ben wi, ou vé pa nou fòsé kon bouwo. Ou ka di nou travay pandan 6 jou, men sétyèm jou-la arèsté é vin adoré mwen. Wi, adan'w nou pé pozé. Nou pé lésé tout chaj a simenn-la é nou ka rivé flo adan saba-la. Nou ka rivé kè kontan. Wi, nou ka rivé gonflé a blòk, menm si simenn-la té on jan kòtòk. Nou ni plézi-la a konyé èspirityèlman, tòk, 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 pou nou sa antré adan saba-la. É nou ka vwè pou nou kè ou ka ouvè lapòt. A wè, saba-la sé on bèl gou a sa ki an syèl. Mèsi anpil, Papa, pou blòk lèson-lasa, blòk lèson a simenn-la ki ké pèmèt nou dè fè blòk épi'w é dè bloké tout mové lidé ki ké pètibé nou. A pa pètibatè andokrinyen k'an ka palé la, o. Sé byen plis ki sa, sé pètibasyon a Satan ki ka chèché nou tren. Lésé'y pasé épi tren a'y, lésé'y vwayajé a vid, é baké adan tren a lavi-la ki adan saba-la, paskè sé la kè sila ki ka twouvé'y tini lavi-la ka twouvé'y. Non, sé vré sa, saba-la pa sové nou, sé kouté Bondyé ki ka sové nou, mé saba-la ka fè pati a sa kè Bondyé ka mandé nou fè, a sa kè Bondyé ka mandé nou swiv. Saba-la toujou adan sé 10 lòd-la. Kè nou pa lésé pon moun mèt dézòd adan sa. Mèsi anpil pou tou sa kè nou ké aprann pandan simenn-lasa. Mwen priyé o non a Gason a'w, sé sa menm.